Will you be my partner? Ang omtwi rok naiya man khwnaya da? Ang government job sina, ang government job. Bye. Ang le government job no khai bwrwi no nanai, naithok bwrwi bwsa kuphur bai se kaijaknai. Ang le government job no khai bwrwi no nanai, naithok bwrwi bwsa kuphur bai se kaijaknai. Hello guys, haino hai ang norokni bagwi Kokborok upcoming music video tubui phaikha. Channel kwtal hwnkhe subscribe khainai, bell icon all sininai select khaina di. Tei saimalainai chwng o music video o sabo sabo tong, tei sabo sabo hard work khaikha, abono saimana bagwi video puilani simi paithak jora choya kwrwi nai tongdi. Puilano chwng saimalainai o music video ni title wngkha hwnkhe government job. Tei chwng saimalainai o music video o actor wngkha hwnkhe Lila Debbarma, tei actress wngkha hwnkhe Urvashi tei Sharmila Debbarma, tei o music video o singer wngkha hwnkhe Andrew Debbarma, bini channel bo tongo The Kokborok Disclosure, tei chwng saimalainai o music video o sabo music rikha hwnkhe Swkang Debbarma, tei o music video release wngnai 17 tarikh o Biswakarma dino Milon Notice Boy o channel o thangwi naidi, tei kha khlai norok o music video chajak wngnai, jodi chajak hwnkhe like, comment, share khaina ta pokdi, belai belai hambai, next video norok bai haino hai malai sinai, tata, bye bye.